Azul fell-awen, azul d aḥmayan, arḥem d aberkan. Azul akk fell-awen, ay Iqbayliyen. Azul fell-awen. A tura d lweqt i k-iluḍen. A Karim, tura d lweqt i k-iluḍen. D anebdu. Muqel, muqel, dadda-k Ḥemda. S ubirmida. A s ukiluḍ, ah. Hada. Acu tennam? Ah, ya lukan i taddart ara d-tɛeddiḍ akka. Ah? Ah, ya lukan i taddart ara d-tɛeddiḍ s ukiluḍ akkagi. A Karim. A s ubirmida, ah. Ah, ulac inselmen dagi. Ah, s ubirmida. A Karim. A s ubirmida. Axeẓẓer, ah. Nutni ad kkaten aqendur mebla slip, ad d-ittbin akk lmateryal-nsen. Nekni ur nezmir ara nels même pas birmida i taddart. Awed-as ad tekker tura, ah. A birmida ur tezmireḍ ara ad telseḍ. Akiluḍ, s ukiluḍ ay nleḥḥu deg unebdu. Akka leḥḥun akk medden s ukiluḍ. Aru s uqendur, yerna daxel ɛeryan akk, ad tettwaliḍ lmateryal-is, ad tettwaliḍ akk atertur-is, ad tettwaliḍ. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Kul mi ɣ-d-walan s ukiluḍ, ad ten-iffeɣ leɛqel. Am les kabičču, ah, neɣ tikabiččutin, les kabičču. Ma tseṭṭleḍ akk tgerrzeḍ, ad k-semmin d aɛeṭṭay, d apidi. Ma teǧǧiḍ ačamar, ad s-inin d amecḥaḥ. Akken txedmeḍ tiyuzaḍ-ik 14. Hewd-as ad tekker. Wellah ar d tin n Ǧeḥḥa. Iruḥ yuɣ-d 10 iɣyal. Irkeb-d yiwen. Ileḥḥu-d, ileḥḥu-d, après yeḥseb yufa tesɛa. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Yers-d. Yezɛef. Yenna-as, wagi d-izenzen akkagi 10 iɣyal, tesɛa kan i yi-d-izenz. Yers-d, iɛawed leḥsab, yufa 10. Ihu. Yuɣal yuli ɣef uɣyul, yenna-as, ihi ça va, yuli ɣef uɣyul-nni, allez, ay ileḥḥu, ay ileḥḥu. Yuɣal iḥseb-d, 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 yufa tesɛa. Ah, ya ddin n Ṛebbi, anda akka iruḥ uɣyul-agi, yers-d, yufa 10. Daɣen d akkenni, akken i ɣ-teḍra. Dɣa yenna-yas, wellah ar meqqar ad ruḥeɣ à pied, ad ruḥeɣ à pied, ur rekbeɣ ara aɣyul bac ad d-rebḥeɣ yiwen. Ad twaliḍ yeɛni anda nessaweḍ. Ad d-nini kan ayen yellan d tidet. Ad tzemreḍ ad telseḍ akiluḍ i taddart. Ur tezmir ara meskint tmeṭṭut ad teffeɣ s lecurt, ad tebronzi, ad teḍreq akka i yiṭij. Ah? Ad tuɣal c'est une brunette. Akken i melḥent, c'est des brunettes. Ačči am les aspro-agi, ad tettwaliḍ aspro, neɣ meskint ad teggad ad tt-id-iwet yiṭij, xaṭer ma tebronzi ulac wa ad tt-yaɣen. Ma telsa bien, tcebbeḥ-d, d lqeḥba. Aw, ah, d lqeḥba, eh. Ma ur d-telsi ara bien, ulac wa ad tt-ixezzren. Ah, keččini Karita Mdina, uɣur ad tqerbeḍ, muqel-itt kan akka tettraḥ, muqel, muqel kan keččini, d taqendurt-nni n 62 i tettlusu. Amek awen-ixdem lɛebd iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen? Ma telsa bien d lqeḥba, ah? Ma ur telsi ara bien, ur zmireɣ ad tqerbeḍ ar ɣur-s tettraḥ. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. Ur ttbeddim, ur ttɣimim. Ad yeɛweq lɛebd anda ara ken-yerr. Ma mačči d la faute-nwen, ad tineslemt i wen-ixedmen akka. D ccix-nni n lǧameɛ n quatrième armi ken-yettkellixen i wen-ixedmen akka. D lakul n Lezzayer yeḥfan i wen-ixedmen akka. Voilà. Ma ruḥeɣ ur d-brineɣ ara, ay ur kkatet ay iḥbiben. Aṭṭan ur yezgil tama, D ifadden kkawen ad ttɣaren, ɣliɣ deg urebbi n tmara, lɣerḍ-is i di-teqqen. Di lǧiha-agi n tasa, teẓriḍ d acu d-yeswa. Aṭṭan mačči d amaynut, ar ɣur-i i d-yennulfa. Ixef-iw termel-it tagut, yewwet-it lḥif d iḍerfan. Di tewwurt, semḥet-iyi imawlan. Ɛziza ḥasibet-tt yemmut, ɣas ḍummet-as iwexxan. Ur yemmut ara Lwennas, ur yemmut ara. Il est toujours vivant, il est toujours. Wellah ar aytmaten ar akkag. Ma teɣriḍ, acuɣer? Ma ur teɣriḍ ara, acuɣer? Ma txeddmeḍ, acuɣer? Ma ur txeddmeḍ ara, acuɣer? Ma tettẓallaḍ, yecbeḥ. Ma tettazzaleḍ ar deffir n ccix lǧameɛ, yemleḥ. Awa yettẓalla, ah, tranquille, ah, argaz lɛali, ah, ad iẓẓal, yessawal i lmizirya. Ad iḥrez Ṛebbi win ixeddmen. Ad iḥrez Ṛebbi win akken yesɛan ifassen-is zgan umsen. C'est avec des mains sales qu'on mange le pain blanc. Ad iḥrez Ṛebbi win yettruẓun aqerruy-is. I l'avenir, i zdat. Amek ara iɛic, amek ara t-id-walin medden, ad d-yefk un exemple i warraw-is, i lǧiran-is, i yimeddukal-is. Tixxert i teḍsa n win ixeddmen. Lxedma telha. D'ailleurs, d ayen i ɣ-yeǧǧan atan tineqlin ulac-itent. Yekfa lexrif. Tekfa ṭṭerḥa. Zik neqqar-as ṭṭerḥa. Tekfa ṭṭerḥa. Yegra-d ciṭuḥ uzemmur-agi parce que yesɛa lullu. Ah? D aya i d-yeggran. Wamma ayen nniḍen akk ulac. Akal-nneɣ nekkni yuɣal ulac ur d-yettak. La lbecna, la mager iṭij. Ula d lwerd ulac-it. Akk, akk, akk cqerra. Ad nruḥ akk ɣer la Kabylie kamel, nekk cfiɣ zik, les années 50, ahat, les années 50, i teẓẓan lwerd-nni, donc yettɣima chaque année, lula en 58, 62, 63, cfiɣ-d quand même i twerdetin akka, di tudrin akk, deg yexxamen akka, twaliḍ lwerd d azeggaɣ, d lwerd d acebḥan. I tura, illa yeẓẓan. Tura mi truḥ s axxam kan, ad tafeḍ tiḥsirin. Yiwet tmeṭṭut-is akka, yiwet n wergaz-is, yiwet n warraw-is, yiwet d tiḥsirin i d lwerd. Ad d-awim lmakla. Wwet aqerruy-ik ar lqaɛ. Allahu akbar. Ad d-tawiḍ, ah. Ad teččeḍ bwabwa. A Ṛebbi ulac acu ara k-id-yefk, c'est bon. Yefka-yak-d ifassen, yefka-yak-d iqejjiren, yefka-yak-d allen, ccɣel les phares n ukamyu, yefka-yak-d anzaren am uparaplu, yefka-yak-d aqemmuc, anect n tlafsa, imeẓẓuɣen, anect n widak n weɣyul, yefka-yak-d aqerru, yefka-yak-d anyir, yefka-yak-d idammen, yefka-yak-d ṣṣeḥḥa, yefka-yak-d leɛqel, yefka-yak-d ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Abba Ṛebbi, efk-iyi-d lexdayen, dayen yeɛya. Yerna-yak-d la Kabylie d tamelḥant, iṭij, ageffur, asemmiḍ, adfel, akk ayen teḥwaǧeḍ akk. Bac ad teččeḍ hamham, yefka-yak-t-id Ṛebbi. Dayen, ulac acu ay d-, Ṛebbi efk-iyi-d, Ṛebbi, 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 ad kecmeɣ ɣer lǧennet, ad tkecmeḍ ɣer yiẓẓan, ad tkecmeḍ. Win ikeččmen ar lǧennet d win ittetten tidi-ines, d win iɛetben, d win ixeddmen. Am dadda-k Ḥmed Aberkan, ad ken-zwireɣ akk ar lǧennet. Ǧaɛlem akk ken-ttkellixen dinna, illa Ɛebbas Lmadani, illa yiẓẓan dinna. Ha? Neɣ ṭuyur lǧenna, neɣ ulac la lǧenna, la Ɛmer Buzwar. La tṣeḥḍ am yiɣed. Tṣeḥḍ am tɣeddiwt-nni yečča weɣyul, akken qqaren. C'est bon. Truḥ ar ugudu. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ma yella wi d-yuɣalen. Ẓer anwa i d-yuɣalen, yenna-yawen-id yella kullec dinna. Yella kullec dinna, ay. Ma tettprofitiḍ ddunit-ik. Ad d-telliḍ allen-ik. Tesxedmeḍ lmux-ik, ifassen-ik, iḍarren-ik. Ha? Nniɣ-awen-d déjà, les cinq sens, c'est des connaissances. Nesxedmeḍ akk wigi. Sderwceɣ lakul n Lezzayer, d ṣṣeḥ. Fkiɣ axeṣṣar. Anwa i le monde kamel, aql-aɣ d Iṛumyen, ḥercen akk, sɛan akk le savoir, ttɛicin akk très bien. Yiwet tmeslayt kan i ssnen. Aqbayli, taqbaylit. Ihedder-itt. Taɛrabt, ihedder-itt. Taṛumit, ihedder-itt. L'anglais. Llan wid yernan l'allemand, l'espagnol. Après, acu d-iffeɣ? Ixdem-as-d akka lminara-nni n lǧameɛ. Acu d-ffeɣ? D acu? Aɛerbub de rien du tout. Ur nettmeslay ara akk timeslayin-nni, nettmeslay kan tameslayt-is. Ad tawiḍ s axxam-ik 15 ans, 20 ans, yessen kan deg aɣrum, aɛebbuḍ, ayma, lhergma, aɣrum. Ha, win ad k-t-id-yini. Iniɣman, iḥbuben, anda llan lmakla akk ad k-tt-id-yadder. Bac ad k-d-yadder la culture-inek, neɣ Jugurtha, Masinisa, ha? Neɣ ad k-yini kečč d aqbayli, bravo, bravo fell-ak. Kečč d argaz, tameslayt-ik, ad k-d-ḥku l'histoire-inek, kini Ɛmiruc wihin, kini tesɛam 15 colonels, kini d kunwi i yessebɣan Iṛumyen, d kunwi i ixedmen akka, kini. Akini Camal Ifriqya, akini Camal Ifriqya d Imaziɣen, ah, jamais. Ulac. Eh oui. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ nqeṣṣer-d akka ciṭiṭuḥ. Juste bac ad d-smektiɣ kan lɣaci, ur ttɛassan ara wiyaḍ. D ayen n diri i nesɛa di tudrin-nneɣ, di leḥwari-nneɣ, di les quartiers-nneɣ, deg mi ara d-nekker, ad nexdem aqejjir-nneɣ ɣer lḥiḍ, ad nettxeǧǧer wihin, tihin, ad nettxeǧǧer medden, ad nettxeǧǧer lɣaci, tihin, wihin, tihin, wihin, tihin, wihin, tihin, wihin. Ay yekfa ujurni, tihenna texdem ccɣel-is, teqḍa-d ccɣel-is, tenna-yak qqim fell-as, wihenna ixdem ccɣel-is, iqḍa-d ccɣel-is, ara yekkat aksum d warraw-is, keččini ay d-qqim fell-as. Keččini ccɣel kan, inna wihenna, tihenna, wihenna, tihenna. Ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Va travailler. Ruḥ ad txedmeḍ. Ur yi-d-qqar ara, xas i lbatimu tzedɣeḍ. Xas i lbatimu tzedɣeḍ. Ruḥ ad tezdeḍ lesfenǧ. Acḥal yelha. Ad ruḥ ini-as i yemma-k ad texdem lesfenǧ. Zenz-it. Tiɣrifin, aḥeddur, acebbaḍ, lmeqruḍ. Ruḥ ad tzenzeḍ a sidi. Wellah ar daɣen fell-ak. D ṣṣeḥ. Nettwet. Lakul sya, lǧameɛ sya, lislam sya, aǧadarmi sya, apulis sya, ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, laẓ, lḥif, lmizirya. Mais acuɣer? Ufan-aɣ abrid. Nettemyeɛsab wagar-aneɣ. Hab, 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 hab. Aseglef ihi, ah. Un chien qui aboie ne mord pas. Aqjun yesseglafen ur yettett ara. Ṭṭef imi-k. Ssader i wallen-ik, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Ay aqbayli. Ḥaca rregmat, ḥaca ṭṭeyyeḥ, af win i ken-yifen, Ɣef win twalam d argaz. Nwala-ken akk. Mi tesɛam argaz, direct xejja ar lqaɛa, bla Rebbi ma tuliḍ. Ur s-teḍlim ara diɣen, ta, parce que ma yuli, bla Rebbi ar d ken-yerkeḍ. D wagi d Lezzayer iḥfan, wagi d lakul i d-texdem, kiki temmarki, mačči ala Lezzayer, ah, wa yettak-itt i wa. Ǧǧan-asen-tt-id les Turcs, les Turcs ǧǧan-tt-id i Iṛumyen, Iṛumyen ǧǧan-tt-id i Lɛerbub. Ɣef Leqbayel akka. Wa yettaǧǧa-tt i wa. Tuɣal tura d lewrata ɣef tmurt taqbaylit. Le problème de l'Algérie, c'est la Kabylie. Mačči d Icawiyen, mačči d Itergiyen, mačči d Iṣeḥrawiyen, mačči d ddin n Rebbi. C'est les Kabyles. Wagi d le problème de l'Algérie. Ass-agi, llan les jeunes ara yettakin, xas akken msakit avec peu de moyens, mais han ttṣebbilen tirwiḥin-nsen msakit. Des fois, qqareɣ-asen kini, bon, ttuɣiḍen d ṣṣeḥ, meɛna diɣen takit. Bac akken ad d-issaki wiyaḍ, ahat ad d-dduqsen, ahat yella yiwen ixeddmen s un indicateur, ad iwali mmi-s n flan, wwin-t ɣer lḥebs neɣ yettɛeggiḍ tamurt taqbaylit, ahat ad d-idduqes. Sini bla Rebbi ar dduɣ yid-s. D ayagi nettnadi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tixer-asen ma yella win, de toute façon, tura ad vérifier, parce que aṭas i bɣa ad kkseɣ. Ḥqet dɣa ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, comme la page-agi, Azul d Aḥmayan, il a été piraté, donc obligé ad ɛawdeɣ la page nniḍen. Ussan-agi, ad wen-d-fkeɣ isem la page nniḍen, ad tt-id-ɛawdeɣ. Ad ken-id-invitiɣ akk, pas de problème. Ad d-truḥem akk ar ɣur-i. Ad d-truḥem akk ar ɣur-i, ad wen-d-qmeɣ la page nniḍen. Donc, akkagi, alors, rǧu kan tura. Allez. Voilà, c'est des faux comptes, yeɛni, ad d-iniɣ, wagi d Leqbayel akk. Stufan, aḥeqq Rebbi, stufan ay atmaten. Ha, saḥ. Muqel tura, rebɛa iṭeḥḥanen ttuqamen, acu trebḥeḍ, acu trebḥeḍ tura, atan a sidi, tuqmeḍ, tessefqɛeḍ-iyi, reggmeɣ-k-id, ṭṭeyḥeɣ-ak-id, akk, yeɛni ur tettxeǧǧireḍ ara yemma-k, ur tettxeǧǧireḍ ara udem n yemma-k, i k-id-yesɛan, ula ad truḥ ad txedmeḍ ayen yelhan, kečč ad tceɣleḍ ad tekritikiḍ Ḥmed Aberkan, ad tergmeḍ Ḥmed Aberkan, ah, tessufuɣem lɛibad, tessufuɣem lɛibad i leɛqel-nsen. Tanemmirt-nwen, d aya kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.